Merhaba arkadaşlar. Bugün Ozan'la ormanda çiçek topluyoruz. Orman çok güzel. Az önce de burada piknik yaptık. Evet, kopardı Ozan çiçekleri. Ama orada az varmış. Gel biraz başka yerlere gidelim. Evet arkadaşlar, bu kadar topladık. Hadi topla Ozan. Ozan böyle çok topla. Bir taneli gelip koyma. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. İyi akşamlar. Hadi görüşürüz.